Kita do nangpo. Hala nelitum acheng tang. Lasi itum organization, okay? Bang student organization atum, bang student wing, bang klem ponlo latum. Itum ke social organization. Lo tangte itum ke aphrangsi methang development aphrang nang na. Anta pe kali, ale ke aphrangso le kali lo. Chelarlo, mindar ta aphrangso kali lo. Example. Hala finance secretary ta chelarlo le kono ke, apok ka theno to cholo le, bohol apor lama ko. Lasi, itum aphrangsi kechelar jongsi monit aphan paklang lo pu tangte, hala. Achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. AYD achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Assam SSC kan. La pini nelitum KYDA ingdeng throk kechok mahang kethek arni katalon abangke, pi apotsi nelitum KYDA mahang pathek nangkok ma pulote, lake nelitum isi khei hamphang aphan kachesong puji mate mena longri longpat aphan kacherai komi aphan nelitum labangso asong abangke nelitum mahang pathek nangkoklo. Labangso amahang pathek nangkok ma ilitum riso yang aphan aphrang kepadam mate aphrang pachong ponji aphan, riso yang aphan kangthur ponji aphan, election pen danglok pen pregam pregam amukha pen danglok lahai aphrang pachonji aphansi, lahai aphrang padam aphansi nelitum labangso asong nelitum amahang pathek nangkok. Lasi pini ingdeng throk kechok labangso katalon arni nangchili masi nelitum tame pini abangke laso angdeng ateng nelitum tame chiklem pon nangkok. Nanglitum asong amahang pathekdet pen pini aningkan throk plenglo. Laso ningkan isi pen ningkan throk adang lo kopilo khei apharman kachesong ta. Lapen kevangji lang apor kopisi khei apharman kachesong kachesik dum. Non damtang an ilitum pining an ingdeng throk kechok pen ilitum khei aphan kachesongpi mate rat aphan kachesongpi isi angdeng kopisin non nangle pum. Manang ilitum nangkarju pen ahoklo. Kisuman an ke nelitum konane, nelitum isivet asong kali. Chingrumpet masi nelitum keklem klem. La pregam pregam adim aklong alongle phalang mate ime itum a Karbi Anglong alongle same konane chirikep, konane chirikoi, konane chiripho lahai bangso atum kachiraipi dodo, jabardasti pen chiraipidet lason dodo la mena Karbi alongle same lahai tame nelitum kisuman an a Karbi atum aphan ke ilitum alongle ke ilitum papalongpilo. Lapen non minthing akachesong ilitum hala biar biar hala abangke nelitum det kachesong le nelitum unji kali, halake itum Karbi Anglong arat pen chitur apet miti ke ilitum hala abang chunche pusi nelitum abangke mathapon. Lasi halaso kachesong lo kami ilitum khei aphansi ilitum keklempi penak apot labangso social function mahang pathek abangke lasi halaso kachesong lo kami ilitum asong ahin kami ilitum kaita reading si nelitum itum rat kemang along ke nelitum kaita. Tapi nangtum la longri adui ahoi aputhak ta kachesong pon dol si. La ta isi lo pen la isi abangke kacharli amukha nangtum la non kevang aphan oi mi atum aphan kopi step dengpon. Oh, la non kacharli amukha, education amukha abang ilitum arong arong tame ilitum one days program tame ilitum dengponji pusi ilitum matha tame non damtang an ke ilitum dam kedamlo, belek belek arong tame ilitum damlo. Tame non aphrang kevangji tame ilitum la riso yang aphan kangthur aphan ilitum ansose ilitum aphrang kapacheng aphansi ilitum bor-iponpo. Lapen ilitum kaita churi diding si do, ubi mi aphan kangthur aphan ke ilitum kaita aphrang pada aphan ke kaita ilitum diding si do ilitum. Pini nelitum asong pen ningkan throk ni bangso mahang pathek arni lo. Lasi ahokpet lo, ong pen nelitum a president ta lahai alam than pachini ponlo. Pini ahokpet laso keduk kelak aphan, lapen de adui ahoi, lahai kecherai komji aphan pu pini nelitum ta dojoije, sangjoije, rat apharman kaita nelitum ning aklong pen sisik ding si do. Lapen de kedamtang an sitame nelitum asong ta klangdun. Kaprek kaprek along ta la ahoi adui lapen de pine jati kaprek pen kecharvo ba lason kacherapdun ning pote kaita nelitum chetongdun lapen hala kachetongdun along nelitum kaita lam ardi chipidun. Tame nelitum ahok lo, lam ningjedun plutple ba nelitum non ason media angno ningjedunde tahai. Ta ese nelitum a president plus nelitum a members atum inut le inut ke lason at present kachetongdun lason dodo. Lasi ni pini nelitum mo pen nelitum a president ta ningje ahokpet lo, nelitum jasemet pet akemang abang ke rong rup lapen te an kacharli atum aphan kachelarji, halaso aphan kali nelitum kabor-i do. Lasi nelitum pini pen nelitum kachesik kachedang do, non ove kimi atum aphan drugs kecho pen chenglok, school dun amen pen nane tetlet, lahai mo pen kachethan chimum dolo, lasi halaso along nelitum cheroktok pen keklem dunji, a parents aphan kepare damji, lapen de labangso school kosonsi kepadunver pen mo kethe keding paman dunji ma, halaso along nelitum kepamesenji aphan kaita cheroktok pen lapen te awareness laso kepidunji aphan nelitum chesik dingsi do. Ante nanglitum la kaida asong ningkan throk pleng tanglo sining an. Lasi nanglitum la ningkan throk angbong nanglitum la rong rup mate la ilitum jasemet kachingthur aphan nanglitum lapuson kelang kachari dun lapuson dun. Ahok alam lo, pini media atum aphan isi choro, laso alam nangkar report abangke, mohet nelitum a president ta thanlo. Ahok lo pima kedamtang an, nelitum song isivet pu nelitum chiputhe un-e, nelitum dak song ko-an ma kedo cherap pen. Pini Pia Dijar pen chenglok, lapen te itum emek theklor Diphu town along ahorsi kecharvo, lapen te itum a KSA a members aphan nopak pen thulut haso apot tame nelitum dojoije, nelitum arjap dunthip, neli sala jong amatsi nelitum halaso akesung ahut kecherap dunje, hala kephovek abangphu aphan ke medical college alongsi neli amatsi kangdoi dunlo, hadak kopi kedorde phu pen neli ta kecherap dun abang lo. Pini hala chot kali, kedamtang pen halaso aphrang sitame nelitum lahai kacherap do, kacheto dun do, lapen te rong rup ta, komane akesung, komane akeboi do, pute pi pajir dam thekde sitame nelitum elam eki pen ba eraje chepatheklong pen nelitum lahai akerap nelitum an kedamtang sitame nelitum rapdun longlo, lapen te halaso akerap ta nelitum ahin pen, KYD ahin pen nelitum pajok dun longlo. Nanglitum la ningkan throk pengtang te nanglitum amotto ateng pen akemang, nanglitum akemang ateng pen ko-an nangdeng dam laso ki, nanglitum amotto ateng pen akechun. Ahok lo, laso amotto nelitum an ketok pon ateng pen ahok lo pachun lap ke-un-e, voiphit seta kethek damlong ateng putangte keklem bang akesung nangchethan dun pen nelitum keklem dun kepajok dun abang nelitum pini an chetheklonglo. Tame halaso kachetheklongpi apot ma pute nelitum social media along nelitum halaso abang paklangledet. Suppose pini nelitum aphan information nangpilo putangte, pini nelitum song thom phli dampo, angbar te hala bang akesung along nelitum kachari along plus alangtum kopine an so-arlo along ba sopinso along akesung pusitame nelitum pini an pajok dunlo. Kedamtang nelitum dak alam neli hodamdetlo, lapu Kuthalguri pu anat do, pini alangtum dak pu pen kesung, itum Diphu pen amonit lo, hala puna isi akesung nelitum isi thedung kepajok dun. Hala nelitum ning karongpiklo, pini halatum akesung pajok dun vanlo. Hala pen ako akaprek vangthulo nelitum non laso adunthu ta nelitum alangtum akesung thedung nangpajok dun tha pu. Pini nelitum team hoi pen halatum along ta laso akesung pajok dunlo. Lasi non ephrang kevangji anta pini la kecharli chot kali, pini ladak hemtum hemphang lason kesung keboi do. Halaso along ta nelitum kacherap dunji aphan, lapen te nelitum halatum along kesung kepajok dunji aphan pini nelitum hoi chot ta kali, nelitum la social organization plus KSA atum aphan tame chohang pensi nelitum halahai akam ba halaso akesung nelitum pajok dunji.